Si kecil kehilangan waktu bermain karena batuk. Batuk emang kelihatan ringan efeknya, tapi tetap aja bisa bikin orang tua khawatir. Apalagi kalau anak lagi seneng-senengnya main di luar, tiba-tiba batuk nggak mereda. Akhirnya mau nggak mau si kecil harus diam di rumah. Lebih sedih karena mereka cuma bisa ngeliat teman-temannya main di luar jendela. Sebagai orang tua pastinya nggak mau dong senyum dan keceriaan si kecil memudar karena batuk. Mereka jadi nggak bisa main sama teman sebayanya. Kalau batuk terus-terusan, si kecil bisa kehilangan momen tersebut. Maka segera redakan batuk anak dengan yang alami, madu Flybe. Madu herbal untuk bantu redakan batuk, pilek, dan flu sekaligus jaga daya tahan tubuhnya. Sudah Bepom, jadi aman. Jangan tunggu batuknya makin ganggu, bantu segera reda dengan madu Flybe.